សួស្តីបងប្អូនអ្នកសិក្សាទាំងអស់សួស្តីបងប្អូនដែលជាសិស្សានុសិស្សថ្នាក់ទី10ទាំងអស់ថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងបន្តវីដេអូចំពោះវិញ្ញាសារបស់យើងដែលថ្ងៃមុនលោកគ្រូបានកែលំហាត់2រួចទៅហើយគឺលំហាត់ទី1លំហាត់ទី2ចេញនៅសល់លំហាត់2ទៀតលំហាត់ទី3និងលំហាត់ទី4ដែលយើងត្រូវដោះស្រាយបន្តចំណុចទី1គេឲ្យយើងរក coordinate នៃចំណុចប្រសពរវាងរង្វង់ទាំង2និងរកសមីការនៃអង្កត់ធ្នូពុទ្ធដឹងឲ្យថាដើម្បីរកចំណុចប្រសពរវាងរង្វង់2ឬក៏រកចំណុចប្រសពរវាងបន្ទាត់និងរង្វង់រកចំណុចប្រសពរវាងបន្ទាត់និងបន្ទាត់គេត្រូវចងវាជាប្រព័ន្ធសមីការគេចងវាជាប្រព័ន្ធសមីការនេះចំពោះលំហាត់ទី3និងលំហាត់ទី4គេឲ្យយើងបង្ហាញថារង្វង់ទាំងពីរអូតូកណាល់គ្នាបាទអូតូកណាល់ហ្នឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថារង្វង់ទាំងពីរហ្នឹងចំណុចដែលវាកាត់គ្នាហ្នឹងបាទកម្មរបស់រង្វង់ហ្នឹងកែងគ្នាកម្មរង្វង់ហ្នឹងកែងគ្នាកែងត្រង់ចំណុចកាត់នឹងតែម្ដងណាកែងត្រង់ចំណុចកាត់នឹងតែម្ដងអូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមលំហាត់ទី3របស់យើងគឺរកចំណុចប្រសពរវាងរង្វង់2និងសរសេរសមីការអង្កត់ធ្នូនោះយើងដើម្បីរកចំណុចប្រសពរវាងរង្វង់គេត្រូវចងវាជាប្រព័ន្ធសមីការបាទចងវាជាប្រព័ន្ធសមីការយើងមកប្រព័ន្ធសមីការនេះយើងប្រព័ន្ធសមីការនេះគឺជាការផ្គុំរវាងសមីការ2ដែលជាសមីការ degree ទី2ហើយមាន2អញ្ញត្តិ x y ក្រែងយើងដើម្បីដោះស្រាយប្រព័ន្ធសមីការទាំងពីរនេះវិធីគឺយើងមានតែបំបត្តិអញ្ញត្តិដែលជាអញ្ញត្តិ degree ទី2បានន័យថាយើងបំបត្តិអញ្ញត្តិ x ក្រែងចោលនឹងបំបត្តិ y ក្រែងការ៉េចោលនៅពេលដែលយើងបំបត្តិ x ក្រែងនិង y ក្រែងការ៉េនោះវានឹងសល់អញ្ញត្តិ x និង y ក្រែងតទៅមុខទៀតបាទឥឡូវយើងមើលដំណោះស្រាយអញ្ចឹងខ្ញុំយកសមីការទី1ដកជាមួយនឹងសមីការទី2បាទខ្ញុំយកសមីការទី1ដកនឹងសមីការទី2បើកាលណាយើងយកសមីការទី1ដកជាមួយនឹងសមីការទី2នោះជាលទ្ធផលយើងបាន x ស្មើនឹង 3y ដក8 x ស្មើនឹង 3y ដក8បាទយើងមិនក៏អញ្ចឹងអាចយើងផ្ទៀងផ្ទាត់ទាំងអស់គ្នាក្រែងបងប្អូនមួយចំនួនបងប្អូនពិបាកនឹងការយល់ហេតុអីបានលទ្ធផលបែបនេះឥឡូវនៅពេលដែលយើងដកអញ្ចឹងយើងយកសមីការទី1ដកនឹងសមីការទី2លោកគ្រូសុំឲ្យបានលទ្ធផលមកខាងនេះចឹងលទ្ធផលវាមកខាងណាអញ្ចឹងយើងយក x ការ៉េដកនឹង x ការ៉េជាលទ្ធផលអស់យើងយក y ការ៉េការ៉េដកនឹង y ការ៉េការ៉េជាលទ្ធផលអស់អញ្ចឹងយើងនៅសល់ដក x នេះពុំមានអីធ្វើប្រមាណវិធីជាមួយនឹងសមីការទី1ទេដោយសារសមីការទី1យើងពុំមាន x ប៉ុន្តែយើងពិនិត្យលើសញ្ញាអញ្ចឹងសញ្ញាដកនេះសញ្ញាដកនេះជាមួយនឹងដក x អញ្ចឹងជាលទ្ធផលកន្លែងនេះគឺស្មើនឹង x បាទជាលទ្ធផលគឺស្មើនឹង x បាទបន្តទៀតយើងយកដក 2y មកដកជាមួយនឹង y ជាលទ្ធផលគឺយើងបានដក 3y បាទដក 3y ជាបន្តយើងយកដក4មកដកជាមួយនឹងដក12ជាងនៃសារសញ្ញាដកហើយអានេះដក12ទៀតដូច្នេះវានឹងស្មើបូក12បាទបូក12ជាមួយនឹងដក4វាស្មើនឹងបូក8បាទបូក8ស្មើនឹងអីអញ្ចឹងយើងយក0ដក0ស្មើនឹង0នេះជាលទ្ធផលនៃការយកសមីការទី1ដកជាមួយនឹងសមីការទី2ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងបោះរក x នៅពេលដែលយើងបោះរក x
chỉ là phó những bàn bài này để xa dân tiên ấy đọ bệnh gây tờ ăn thì phí bộ phẩm bay tờ ăn thì phí cho những bàn ếch dương mà nâng bay y gây đọ phẩm bay mà đọ phẩm bay chân chân vô là tập hợp là dân tiên mà đi chúng nuôi nó không sống mấy ca tìm mùi và chúng nuôi nó không sống mấy ca tìm mùi chân phôn mơ mơ ca chúng nuôi ní ôn ai xả bóng tiên tốt còn ca chúng nuôi và còn chúng tôi ca chúng nuôi tới cái lại là đại miền x và này thấy và này thấy x cả đấy ôn lại đại cả đấy hai nữa x cả đấy bộ chúng nuôi nâng y cả đấy bộ y cái đấy đo chỉ môi đường pi y cái đấy mà đo pi cái đấy đo bốn smartphone chân dương chùm nô vía x đi đại a đói bay cái đấy đo bằng bảy chân dương bàn bay y cái đấy mà bay y cái đấy đo bằng bảy đọ bảy tiếng ó lược chia cà rề và tiếng ó lược chia cà rề máu ai bầu chùm môi nâng y cà rề mặt bầu y cà rề đọ pi y cà rề đọ buồn mà sồn mà chân phôn buồn liệt vì tới chỉ trong cõi cứ ban là tập hợp bài này nó chỉ là tập hợp bài này chẳng bay y cái đó phẩm bay chẳng ở lực chia cà rê nó riêng với a đó b chẳng ở lực chia cà rê chẳng ôn một liệt máu dự bán tùm rung bài này nít cứ chia sở mây ca được rể tìm phí đà miền ảnh nhạt với y cái này chẳng nằm bách đọc sai sở mây ca được rể tìm phí ní ôn ai thơ tam rút một môn đà tả đại dựng bàn đang hãy tha đà tả nhưng sở ấy vì sma nâng b cái đấy đọ buồn a c b cái đấy đọ buồn a c chúng ôn rõ delta tới nhé ôn rõ delta ôn rõ y cái o y cái đờ y cái o y cái đờ chúng ôn chế rủ một nâng này b cái đấy đọ buồn a c ôn rõ delta tới chúng chỉ là tập hợp những khởi thà dương ban y cạch on dương cứ sma đừng pí y cạch đơ dương sma đừng bảy ôn độc đà ta khơi ôn rock y cạch on y cạch đơ màu nè ôn rock y cạch on y cạch đơ màu ba dương dương ban đầm lại bỏ y cạch on y cạch đơ hai tránh những trâu rock ai tiệt cứ dương trâu rock x pro dương rock chấm nơi pro sop chấm nơi pro sop đồng viên đồng vùng tam pí miền tây thá dừng rốt của o này là bỏ về à lâu nít dừng khơi y cái đấy mòn nát khơi y cái đấy mòn chẳng y cái đấy dừng tạm pin ní à lâu nít là khu york y cái đấy tạm pin ní chùm nô nó không họ đo đầu viên số mấy ca mỗi số mấy ca pin ní cứ không bấm nói nhưng đọc ảnh chẳng chùm po y cái đấy smart pi chùm po y cái đấy smart pi dừng chùm nô cho tới và chùm nô cho lại ní máu pi bay đón làm mũi làm mũi đo làm bay khơi đo pi x mà đọ pi chúng po y cái sma nâng bảy dương chấm nốt đôi khi đá trên những tiệm màn x dương sma nâng mùi bạn x dương sma nâng mùi chân của o này này chấm nốt prosop viên rồi vùng tiền pí prosop bởi dương tang a b chia chấm nốt prosop nếu dương màn chấm nốt a miên của o này vía bạn thằng lớn ấy cứ chấm nốt chỉ mùi này cứ đọ pi pí nâng chấm nước b mũi tiết chấm nước sọ mũi tiết cứ mũi bảy mà cứ mũi bảy chẳng lẽ cứ chia chấm nước sọ rồi viên rồi vùng tiếng pi khẳng lệ chẳng chấm nước để dân trâu phương bình to mũi tiết cứ rốt số mấy ca bình toát mà số mấy ca bình toát on cut nùng rốt số mấy ca bình toát on cut nùng ok bề dương cứ sma nâng mùi lửa bầy x bột nâng phẩm bầy lửa bầy và nít cứ chia sma cá ông cọp nút để dương trở rộp
dương cho đo chấm này thì buồn mặt thì buồn mặt thì buồn dương cứ cái ao một hai tha rồi vùng pí để cái ao màu nó cứ auto cần nào thì chân đôi được cho bạn bị chẹt muốn những tha auto cần nào cứ chấm này là so với nó cay thế này mà cam để rút từ đâu chấm này là so thì chấm này là so nó cứ cay thế này chân chấm này để dương từ phơi nước nông lùm hạt ní thì môi dương thua dạng ná ảo đó khớn chất nó bỏ rung vông tèm pì chất nó bỏ rung vông tèm pì bà ca nà dương khớn bỏ rung này để chất với hái dương khớn của bà anh cầm hái dương đừng nghe sửu lấy dương từng ọc nế mơ rung biếp này ca rốt chất nó bỏ rung vông tèm pì ở lấy chung phố rung vông x kê bốc y kê kê bốc chúng mình bị ếch đọc làm bay y bốc pram này chứng đám bay rốt chất bỏ vía cứ dương trâu bùm lại khi tùm rung tù tơ này ở tư chia tùm rung sẵn đà ở tư chia tùm rung sẵn đà và thế nhưng bùm lại bạp này ca phụ bạp này bên này thầm mệnh chúng lớn bị ếch mà nó bay ếch kê và thì thường mới ở lớn chia kê cả được chỉ cái này cả. Thế nhưng dân ban x cả đấy, bột pi côn đường x, chân côn đường má này ban tới chia pi x với cứ côn đường mùi. Hay và cana dân côn đường mũi thở bột chủ mùi nắng, mùi cả đấy. Còn to tiết dân lơ làm bay ní, đọ làm bay cái này ní, mọc bay cái này đi đài. Chân dân ban cái này cả đấy, đọ pi côn đường y cái đấy chân côn má này ba bằng bảy chân côn nắng buồn côn nắng buồn lại nó cứ bầm non ấy cái nè bầm non dương pi a bảy lại nó cứ bầm non dương pi a bảy chân mà cana côn nắng buồn nhưng bầu chỉ môi nắng buồn cả đấy nó bầu buồn về chân vậy thì dân bán bầu thai mình bên đây khá miền môi cả đấy miền buồn cả đấy để dân bầu thai bằng bảy mình chân dân tự đọ về chánh đọ về chánh ai chạm dương bột pram ở trong này thò mà đà nhé thò mà đà chân ca để thay mùi bẹp ní thay mùi cái này bẹp ní ca để thay buôn cái này bẹp ní cứ vật thô bầm non dương chân ở vị chỗ tùm rúng a cái này bạn a cái này bột pi a b bột nắng b cái này anh ấy a cái này độ pi a b bốc bê cái này ai càng chống nó dương kẹn điệt thoa mà nà tầy chân chỉ chống cao dương bàn ích bốc mùi thường áo lực chỉ cả đấy mà ích bốc mùi thường áo lực chỉ cả đấy cứ về mau pi càng lớn ý pi cái này đọ buồn áo lực cả đấy cứ mau pi càng lớn ý sma đọc pi đời xa dương lực đọ buồn lực cả đấy ý sma đọc một mùi mùi cả đấy ý mà muối đọc của muối bột đường muối bạn đọ đầm bơ dương phương pháp mang thì bột chúng muối đường pram khơi đọ đọc pì đây những bọt màu ăn thì pì máu với sman đường đó sman đọc pì sman đọc pì bẩn to bị bàn tùm rung standard này hơi dương ai sanh than tha đồng vùng này miền chất viết cứ đỏ mũi bốn và chất đỏ mũi bốn ai nâng cam là bao viết cứ e dương sma pi thứ bảy e dương sma pi thứ bảy lần này dương ban rồi khơi chất rồi khơi bảo vệ cam là bao đồng vùng thì mùi hài chất nâng cam là bỏ vốn tìm mùi hài chứ những thứ phố bán đi đọc đá đam bay rô chất nâng cam bỏ rụng vốn tí vốn tí bì dường ná vốn tí bì dường ok là dân mình to rộp cho mùi nè bỏ rụng vốn tí bì dường dân bùm lại nịt nế ná bùm lại bàm đi máu dân đọ dừng lược buồn ấy mà nó có bài ní dừng lược đỏ buồn thì cái mà nó có bài ní máu bùng bơm ra đài còn to tiết dương này ví ở tôi chỉ riêng a cả đấy đỏ pi a bé bốc bê cả đấy
được như đá này dùng chân này bia tôi chỉ riêng a cái đấy đó bị a bé bố b cái đấy còn một cái là quay để dân ban thêm thói ban thêm cứ pi cái đấy bốn pi cái đấy bốn cho những đó vi tranh bình đó vi trò bình hai đấy cứ cùng bớt đau một đài chân không đúng đúng vùng đấy để lục ban cũng đấy cứ chỉ là tập hợp ban x đó pi trong alo chỉ cái đấy bởi a này dân chỉ là tập hợp dân cứ small nâng y đó pi trong alo chỉ cái đấy bởi a đó bằng phần lần đó đó bằng bay lần phần lấy khơi small nâng mùi dân bằng mùi bằng thì pi dân ban e dân cứ small mùi bằng thì pi dân bởi a chất dân thư ca sau này than cứ small pi pi và đôi dân lúc đi chân chân đi rùng vùng thì mùi thì dân bàn rõ vì anh ấy cứ chưa đồng vuông tí tí pì đồng vuông tí pì dương và đối đề trong bàn bỏ ra thằng cào này chứ cứ thả đam bay ơi bình chẹt tha đồng vuông tiền pì nắng auto cả nào là khné lúc ta tải bình chẹt tha cam tiền pì nắng việc cài khné chứ đam bay bình chẹt ở khơi tha việc cài khné lúc ta tải chậm ngay đầu viên chặt tiền pì đầu bảo đồng vuông này lực chia cả đấy, small nung phát bộ cả đấy, cam đồng vùng tì muối, nâng cam đồng vùng tí tì pì, phát bộ cả đấy, cam đồng vùng tì muối nâng cam đồng vùng tí tì pì, chân chẽ sẽ đầy như người thá, đọc bay ní, lực chia cả đấy, small nung đọc bay, được cả đấy đọc bay, được cả đấy small đọc bay, đi ai muối cả đấy, bộ rư đọc pì cả đấy, small đọc bay. Chúng chỉ là tập hợp khơi đọc bài được kia mình này thá và vai ông cọp chất lực chỉ cả đấy sma đừng cam nên đừng vuông tầm pi lực chỉ cả đấy bột trộn kia nhé bột trộn gì đôi chân đấy đừng vuông tầm pi này cứ auto còn nào kia nhé auto còn nào kia chúng đang bay bằng hai khi thao vị auto còn nát lúc ta tại cay như là bao đừng vuông tầm pi nắng cam bao đừng vuông tầm pi nắng với cay kia hãy đọc bài một chữ ở thao việc cài như thế này lục tra tái chậm ngay được viên chất đồng vùng tiền phí chất đồng vùng tiền mỗi trong phí đắng lực chia cả đế này lực chia cả đế mà nâng phát bộ cả đế này cam được bỏ đồng vùng tiền phí cam bỏ đồng vùng tiền phí chứng tiện tôn nâng vì như xa thì bây ní chia chậm đạch bình chọc này vì như xa hai chân xong phôn phôn tụ bàn chụp chơi hai chụp phô video để bàn lục đài lục phần lật ở phôn phôn tụ sản án đường điện ní bà mình khó chú con gần lại ná xong phôn phôn chui comment đam bày ở video này căn tay bà xa là ọ con chụp phô nẹ sắc xa tỉnh ọ xong bàn chụp chơi không ca sắc xa xong ọ con xong chụp điệp đi.